Amaho hin lou ineh diu kisan jong, ahin po ho hi amat uva, abang akeng kap peh uva, abang loi agari ahal lhah peh uva, akitep sah uva, avel a kabol kit le nei that jeng un ti le uva hi kibol. Ahivangin eihon Christian ihi jeh khat u ham, ipi jeh ham, melma ngailut iti diu ham, ahilouleh mitmo jeh u ham kihelou khat hin, hindan kicheh theilou tah khat hi nei u. Hiche kicheh theilou tah a ihin pau jeh a hi, hichan hi iphau ahi ti hi kahen. Ikicheh tokah uva ithohgim jing nalai diuvin nakilangin. Hijeh chun kicheh leu hen kati. Koi nahi ham, hoilang suding nahi ham, ipi bol nahi ham ti hi kicheh u ngai in. Israel chaten thohgim genthei hahsatna tutah hin nasatah in atoh un. Benjamin Netanyahu hi President masapeh khat jong chun apangin, amasa apang laiya chu ipi asei ham? Israel te hi gam kanei pouvin, sepai jong kanei pouvin, ahivangin chutobang kadinmun laitah u chun gal a eihung bol ho chu kana sat un kajou un. Kachenphau gam jong atamjo nelbi gam, song gam ahin, tun neh le chah katu uvin, vannoi leiset kanesah un. UN in gam eihin peh jou un, Israel Defense Force kanei un, chule science lama khantouna nasatah in kanei un, vannoi leiset pumpia gam khangtou ho loi toh kibangin kadingdoh thei un. Gam gup in eisat un, ni gup in kajou un. Chule Israel soh a kai Babylon te, Egypt te hoilang gei gam tauvam? Tun akimu gam tapouve. Saddam khut a kon jong huhhing kaum un. Pathen mite kahinau pa, Pathen in tuni chan geiya eichinnau pa hi kicheh tah in kamu jing uvin. Hamas hon eiga kichatsah diuva hi kakichat bep ding ham, kakichat lou jeh in nei ngaidam un, tileuva thusei pa chun achaina asei chu, as long as we keep our identity, we are forever, ati. Israel soh a kaimang ho, anom aninga bol ho loi abei gam tauvin, tuni khon Israel chaten kapao u kathouvin, kagam uva kacheng un, kahing jing nalai uve. Ajeh chu Pathen mite kahi jeh u ahi ati pa hi tunia vel a ikigeldoh diuvin kadei in. Hallelujah! Ihin dan u kicheh tah a ihin u ngai, mi noise thei ipouve, pu ipa hatna pa hi. Tunia mi ipi dia einoise uvem ti hi, kapu kapa galhang ahi tia, meithal agin poupou le Delhi lang ham, hoilang ham khat a jam jam jeng te chu, kapu kapa galhang iti ho loi khun eiveu le eikidah diu ahi. Ipu ipa chu galhang ahi ahile, atu acha ahi ahile, amaho thisan neo khat beh chu eivat beh lou ding ham? Agalhatnau, akitahnau pa chu kapu ahi tile pu hatna pa chu ihinkhoa jong beh ding dol e. Hijeh chun Jesun Pharisee ho amu a chu, amahon keiho Jacob chilhah, Abraham chilhah, Isaac chilhah kahiuve tia Jesun nangho hi gulse son nahi bouve tiu. Ipi jeh a sei ham? Napu Abraham ahi, napau Isaac ahi, napu Jacob ahile, amaho phatna neo khat beh nangho a um ding ahi, tun imacha nanei pouve ti e. Kapu galhang e tin, ameisan ngen in kapu galhang e jong avel in hin ti da leu chun kati e. Hitobang hindan hi nei un. Tarik 3 nia gal kipan ahipoi. Igal u hi kum 3 kum 4 masanga kipan ahitan. 3 nia chu alou thei louva hung sohdoh bou ahin. Churachandpur a gamboi a ipi ati le, Phaichim changa eimi kho jouse chu chijat a kihal pan jeng thei ham? Ajeh um soh kei. Ipi tile, chi masanga chu ichen phau gam jouse hi forest ahi tia, forest bel a lai kisim u ham? Ajeh, mi kigotna hi sao a sao ahitai. Forest Act kipass masanga hiche gam ho a cheng sangen ihiuvin, ichennau gamsung chu government in kichepna adan jong don louva forest a declare abol thu ahi. Chubanin, poppy phut ho, Burma langa kona hung ho, ti nei no. Burma langa hung jong tuchan gei khatcha jong kamudoh ahi lai. Ichen bompiu Naga ho toh tukah la jong vel vel kakihou un. Kakihounauva sei chu, Leimakhong area hi kum 1920 in kho khat in 20 jong lhinglou cheng in, tuna abonchan kei na dimset tai ati. Adih lou ham, adih hi chu. Amahon agel dan ma chu, chu ho jouse hi abonchan kei a Burma langa hung kona hung chenglut dan a igel u. Chuchu ahipoi, ken kasei peu chu. Naga hon gal in neibol un, thinglhang gam a jouse neinolhah uva, phai gam a kachen u ahi. Minus plus kibol thou ahi bouvin, koimacha Burma a kon hung kahung chom pouve kati uve. Hitobang idinmun laitah uva hi, kichepna changa einei u mi ho loi, alona jeh bei hel khat tobang hin ihing un. Phai gam a chun ahahsa jouse chu kahin thoh galkai in, tarik 4 ni in phai a ichen u gamlai, phai sung lai lunglai tah a um KCC munpi jong akihal lhan. Kei chenna in pumpi jong akihal lhan. Kanei kangah jouse abonchan chulai chun akadei. Tunin jong avom vom ikah diu kichen diu nati vangin, phai a kahung kon dan an dohna kengkoh le katoh kajao nalai in. Hiti chun sepai camp uva kikisel in asuh tungin, nachang salin tarik 8 nin Kangpokpi kalhungin. Hiche gim genthei nau pa chu phatechan ve leu chun, tuni kho chan geiya hi, hiche nikho a kho hephalou Kuki ahi jeh seh seh a, a in kihal lhah a, kithatna, akitha jou a, a insunga akihal lhahna, kisep lutna, abong abai a kavam dimset, JNIMS le RIMS a, morgue a tuchan geiya um, kivui diu vinge tiu jongle phal lou lai uve. Hiche tobang dinmun inei khoh laitah u hin, Manipur Kuki Inpi chu achat theilou toh bang leu khat khun ahung doh in. Hichun tunin kei jong Semang Kuki Inpi Manipur ti neisut peh un, kei hi Kuki Inpi Manipur Semang pu kahipon, apumpi Kuki Inpi Semang joh kahi e. Ikipoh dan uva chu Kuki Inpi kiti keuseh noiya hi, Kuki Inpi Manipur, Kuki Inpi Nagaland, Kuki Inpi Assam, Kuki Inpi Meghalaya, Kuki Inpi Delhi, Kuki Inpi Karnataka, Kuki Inpi Tripura, Kuki Inpi Barak Valley, Kuki Inpi Oklahoma, Kuki Inpi US um ahi. Hiche ho jouse chun lamkai kilhennauva chu kei hi Semang a tuchan a hi pang kahi. Manipur hi abah khat ahi, state inpi khat ahi. Ama tobang bang som adang jong um ahi. Hiche ho jouse chungvum a chu kei hi nampi pumpi Semang pu a kapan ahi. Hijeh chun aboi boi hin Delhi, ano, Guwahati kadel phei lhonin kumpipa toh. Guwahati a chun intellectual circle jouse kakimupi lhon, ipi bol le, ipi kiti le, ti le nagel uvem ti kadong lhon. Abanin Shillong a kagalkai un, abanin Aizawl a kagalkai un. Amahon asei chu hiche hi, tuchung ithohgimnau avel a hitobang thilsoh talou ding ahi. Hiche hi last bus tobang ahi jeh in. Ibonchan keiva hiche nam khat kahi tia tunia min chom chom a kikou jongle, hiche nam khat hi ibonchauva hiche bus a itoukhom thei teitei nadiuvin inclusive hiute ti chu asei u hin. Inclusive hiute tilona pentah chu, konkhat loiyin Kuki chu ahilou poupou le thildang jouse lou ding ti pa chu ngau hitin. Min dang dang toh ikichoh pel jongle, a bus a chu itou khom thei na diu pou le, ibon in tou u hite ti e. Hijeh chun Kuki Zo chu ahung kibol doh tan. Kuki Zo vai hung kipo chu achal achal in, ahile i umnau cheh hin Leimakhong a Protection Committee um tabang banga hin mun tin jouse a um a, ama cheh chun abol thei cheh ibol u hi, tuchan geiya bol thei cheh bol lah eiho jong khat ihi uvin ahi. Ajeh chu ikigot lou jeh un chun Central Command jong atum in inei thei pouvin, ikin na kineppiu got jong ho jong chu thal jong neilou na dimset u. Igel bang u um tapon. Igel bang u ahi talou jeh a chu itoh phah jouse chu mat u vai pan u ahi. Tuni chan geiya damna eipeh u hi Pathen tilou, ama tailou koima dang ahi ding katahsan pon ahi. Hijeh chun June tarik 1 hin Guwahati a toh kasei, Inpi, gamkai Inpi jouse chu kakikhom un. Hiche nia kasei u chu, pam a akhoh laitah a phai a chu che le na va le na thei umlou jeh a Guwahati a jamdoh jong tin Kolkata a, Delhi a jamdoh um jongle, tehse chatmo natong tilou chu hung kile tauvin, galmun a ti chu ana kiseisa ahitan. Chule hiche nia kisei chu Kuki Organization for Human Rights hi tuchan geiya international issue a hi iboinau jouse seiya pang ahi jeh un, eiseipeh u hen lang lhut theina ding jouse a eilhutpeh u hen ti chu kisei ahi. Hijeh a chu human right po a jong kapan jeh a chu kei hi amasanga kipat a thil soh soh a kipat a hi UN a hi abonchan kei boinau jouse lim melsen lang ipi jong aboncha kathot soh kei. Tarik 18 chun India kadalhan, America UN kana chen. Iboinau jouse chu abonchan kei in akijih in UN a Secretary General kipelut in New York a. Abanin US President Biden akipelut kit in. Adehset a ama kipelut hi, eiho India Prime Minister pa thipbeh a umpa White House che ding ahi jeh a chu cheng khat beh ana seipeh thei le tia ahung masanga kipelut ahi. June tarik 22 le 24 ni chun White House masanga kijotna kasem un. Thusei in jong ani ni chun kapangin, bolthei chan chu ahung kibol in. Chule International Court of Justice a lekha kipelut in. Chubanin UN koma kisei khoh pen tah chu, kathusei u hi human right violation anatsat behseh jeh chun, India kisei sea ipi kibol thei tah chu hiji lou hi, international lunte politics hi chu um beh khat chu hiji e. Ahinla human right violation kibol hi aval behseh pa hi Indian protection apeh lel pa hi phatecha kisei, natahsan lou le hung veuvin kiti e. Kidang tah chun October kipat ding kon, September last le October kipat ding kon chun expert team ahung un Manipur a. Phatechan ahung velha uvin, akile u chun report apeuvin, kei jong copy in peuvin ahi. Chubanin European lama peh thei chan, seipeh thei chan iseipeh un. Kaga seihai khat chu, June tarik 1 nia hi media, Kuki Inpi media team khat kisemdoh a, hiche chun asun ajan a Twitter a hi pamlang mi ho ahilchet ahi. Tuni khoa South langa kona sun ajan a hung hung uva neh le chah hung pe ho atamjo jong hi, hiche a kihilchetna a phatecha hechen ho loi chu ahiuvin. Adehset in, ichate niu, inaote niu ti ding ham, numei ni naked a parade ahin boldoh u, viral ahung doh a kipat chun vannoi leiset pumpi akithing in. Hiche masang jong chun European Parliament in July tarik 11 chun Manipur chungchang boina pa hi nasatah in mi 13 hangin Parliament cho leuvin thu asei. Kajadoh chun katimul akithou leuvin. Ajeh chu Modi hung dinga chu White House, Washington DC a chu journalist khat seh seh hi hire bol a ichung thu seisah ding kati uva ahile, angaichat lou sum chu kapeh jou lou nalai uve. Chulai a chu mi 10 val journalist maimai jong hilou, position lentah tah nei mi 10 val in Manipur boina pa hi aboi val behseh tai tai asei uve. Hiche Kuki ho hi minority hiuvin, panpi angai un, chule amaho chunga kisuhsetna pa hi adih tapoi. India chu i partner u khat ahin, ipi atile, hiti chan geiya chu chatlou ham? Hitabanga chatlou mi gam ho toh chun iti partner kihi dem tia phong tah a demna anei u chu ija uve. Tu i dinmun u hin, eiho hi gal akihung kikap lou, eichip jiji uve. Nasuhmil lou diu chu Naga gal in, Naga gal masang jong chu gasei leu hen. First World War in gal isat un, athip phat in ithip mang del un, inung thu, ima thu akisei poi. Ani channan, Nagan gal in bol kit un, 1993 a pat na gal kichai ahitam, kichai lou ham koi ham asei thei a. Gam ijat ichan u hitam. Gam lentah ichan un. Tu chungin Meitei hon gal in eibol kit un. Gam lentah ichan kit tauve, phaisung keuseh hi ichan u ahipon, Sugnu lang, Pallel lang, Churachandpur lang, hoilang lang, Phaileng, Khamenlok lang, Jairipok lang, mun lentah tah ichan u ahitai. Ingol penpen u thil tampi hi aum jin. Phai a chu eitha uva, einoh hal lha uva, einodoh u ahitai. Tuni khoa Kuki chapa chanu khatcha jong phai a um um talou ahi. Separation khu kichai ahita chu. A separation kichai nunga hi, ipi atile separation chu demand kibol kit ham ti khat jong hi, ichihgil nau hi lhasam ham kati e. Kasei lona chu ipi ham tile, a separation akichai ta jeh a hi, ithum diu hi administration khat eikoi peh u le kichai ahitai, ajeh chu eiho phai a che thei pouvin, Meitei thilhang a che thei tapon ahi. Eihon separation ithum phat uva hi ipi hung soh ham? A narrative pumpi hi hung kikhel a, eiho douna a hung kisem ahi chu. Ipi hung soh ham itile, Manipur a sukeh diu ahitai ati uva, Biren deilou sese jong Biren abel uva, Meitei te kipun khat tau. Kipun khat uva, kipum khat uva, Manipur keh louna dia chu pang uva, Manipur a sukeh diu ahi ti jeh a chu, amaho na ngah teng ingah uva, amaho na bol teng ibol diu ahi hile. Amasa ho tobang ma chu gam lentah ichan kit diu. Ichan, ichan, ichan teu jong le la gam neilou te isoh diu ahi. Hiche hi mipite panna dinga thil khoh tah chu ahi. Government toh kihouna hin ipi soh inte soh ponte ti hi mipi jong kilhem lhem pou tin, abang loi in khatvei jong chu Churachandpur langa um thingnoi hon imu diu tobang ahitai ati ho loi tobang hi sei sei jong ngai behseh pon tin, langkhat a mipi lunggim genthei behseh ding jeh a chu sei jong ngai thei. Imu uva u le Pathen thangvah u tin, imu lou jong kihe lou lai. Hijeh a chu amuna thei dinga chu amipi hin akihou lou jong le kihousah un. Na kihousah lou le hiche kabol ding ti thei ngai. Tunia hi ipi kabol ding ti thei diu ham? Igel toh chet ding le chun poh jou jong um ji lou. Asun ajan a imu lou a ilhai vanga chu hithei lou leu kom jong hi atam ji. Tua hi akigel khoh lah a hi, anailam pen tah a kigel khoh hi frontline tampi nei un. Injovai chate naote ho in dindoh sah ho keuseh hi frontline a ding ahipoi. Amaho loi hi thal kichoi a frontline ding ahiuvin. Minu ho jong hi frontline a ding man ahiuvin. Numei ho hi. Minu iti le numei keuseh, minu keuseh ahilouvin. Numei a gimnam pasal in atoh thei lou jouse, Meira Paibi ho sanga khu, khoh jo le vai pan thei u ngai. Eiho jong front line a ding mama ihiuve ti nasuhmil lou diu ahi. Galsatna hi pasal ho panna thei uma, numei ho panna thei uma, anumei ho panna thei a chu kipan lou teng le, hilang lhang chu ho mai. Nangho jong front line ding mama nahiuve. Athum channa front line khoh tah khat hi media front line ahi. Media front line hi ipi a ngai ham tile, Meitei hon abol jouse hi jou le nal keu se. Ihung kap uva, igamsung uva thiu, news a so teng u chule, Kuki militant hon Meitei village guard ho loi attack ahung bol un athat uve ti jiji uve. Hiche ho loi jouse khu vannoi leiset pumpi a adih hetsah chu media ahi. Eihon la phai sunga media house jouse khatcha i control talou jeh uva chu apam langa Twitter a, Facebook a, WhatsApp a mi hilou. Hijeh a hi tuchan geiya eingailu a eikhohsah u hi dimset a um thei. Mihon adihmo het cheh cheh u hitan, ihet diu chu dihlou mi jou, jou le nal kiti hi Satan ahi. Satan le Pathen kisat tabang ahi tia jong nalah diuva kadei. Ajeh chu hiti jou le nal jouse khu ding jou lou ding ahi nikhat le. Ilhom itam u chu thupi ahipoi. Atah a idin uva, ikipumkhat uva ahile gal ijo diu ahi ti isuhmil lou diu ahi. Ikikhen bebe nalai le vang kahepoi. Hijeh chun minu ho panna, media panna tampi aumin. Tua hi ken KCC a khohtah a kasei chu, nungah gollhang lamkainu jah a chu gal kap ding, nungah gollhang iti nahil am. Chule upa lamkainu jah a, upa lamkaipa jah a kasei a chu, meithal iti sem ding nagel uvam. Lampi gal iti attack bol ding ham, gal iti pan ding ham, ti ho jouse upa hon nahon lung nagel uva nakisem diu ahi. Nupi lamkainu koma kaseina chu, Meira Paibi ho khu namu am, nupi ho panna ding ipi nasei uvam. Tua hi houin a ikihou lele phat u hi behseh lou hi, galmun ahitai. Ikihouna diu mun hi gamgi lah ahi ding. Hiche tabang nikho hi iphah u ahitah jeh hin, ngol thetho pou hite. Hoilai a um kahi ham ti hi gel u hite. Khatvei vei le isuhmil lou beh diuva kadei chu. Koi in, hoilai mun a hi ipi phat na, ipi thu asei ding ham ti hi ikidoh jing jeng diu. Nang nakinganse lou le nasei lou a phajon lai. Nakingansena mun a chu nasei teitei ding jong ngai. Nakingansena mun a chu nabol teitei ngai. Hoilai phat mun ihiuva, itobang phat ihiuvam ti hi phatecha igel diuva kadei khoh pentah khat chu ahi. Jani dung chun Delhi a kakihou un. Kuki Inpi, gamkai Inpi kasei jouse chu akikou khom in. Chubana chu ilah uva lunggel thei dia kigel ho jouse, thingnoi mi jong, lounoi mi jong, MLA jong, lunggel thei jouse jong kikou uva. Hiche kihouna chu kilolna 20, 30 langa kilai, kilolna hilou, declaration thuphon khat kanei un. Hiche thuphon chu halkhat kahin simdoh nom in, phatechan nangai un lang. Kuki Inpi thuphon, Kuki Nampi thuphon, Delhi Declaration, Conclave Declaration tin kasun. Tuchung Manipur boina hi Kuki nam pumpi tongkha boina ahitah jeh a, India government koma ngehna kinei, akisei, akibol chule thuchaina kisem ding ho geiya hi mipi lungdei ahi teitei ding. Mi khat lungdei, thingnoi lungdei, MLA lungdei, social, civil organization ho lungdei hilou ding, mipi lungdei a ichai ding ahi. Nam pumpi tha chimit dinga gel a, gal a eibol u ahitah jeh a, kihinsona dinga India danpi noiya ithum u atuma kivaipohna hi imu kahseuva Kuki nam mite koima akichol lou ding ahi. Hiche hi tohmolsona dinga thisan a kiguijoppi unau ho toh nam khat chi khat hina a pankhom jing ding ahi. Igo hive tia hi pang uva, tu pettah i dinmun uva Moreh chungchang thu in ajahsa u ahin, Moreh a ipi atile force chu loi toh khun i kidou ham. Tua hi Meitei toh kidou hilou pi, India, Manipur government pumpi toh kidou ihiuve. Ajeh chu gamtum a det un. Manipur a sukeh go ve, tia hi pang ahi. Eihon idei u chu Manipur sukeh dei pon. Manipur sunga chu separate administration khat idei lou lou ahi. Kicheh tah phatecha ihet diu ahi. Gamtum a del jeh uva, Manipur a sukeh diu jeh a, phai sunga kona kanodoh u ahi, antiu hita chu tua hi. Ahivanga nasuhmil lou diu chu min nadoh uva ahile, eitha masat u, einodoh masat u, einohal lhah masat u, kichai jou uva ahi. Eihon, ichen thei talou jeh uva chu, separate administration khat nei ung kating keiho, Manipur na chu nachom a kipouving itiu bou ahi. Ti hi eiho gamtum del ipouve ti hi phatecha ihet diu ahi.